Чӑваш Ен наци телевиденийӗн тӳрӗ эфирӗнче республика ҫӗнӗ хыпарсен кӑларӑмӗ. Студире Надежда Яковлева сывлӑх сунатӑп. Кремльти президент полкне чӑваш каччисене илесси йӑлана кӗнӗ ӗнтӗ. Ҫак хисеплӗ чаҫ витӗр вун-вун ытла чӑваш ачи тухнӑ. Чӑваш Енри 15 каччӑна паян сумлӑ чаҫе ӑсатрӗҫ. Чыслава Иван Моторин премьер-министр та хутшӑнчӗ. Арҫын тивӗҫӗ – ҫӗршыва сыхласси. Павел Григорьев мӗн пӗчӗкренех Кремльти элитлӑ ҫар чаҫне лекме ӗмӗтленнӗ. Паянхи куна вара вӑл чи савӑнӑҫли тет. Салтака кайса килмесен арҫын ача арҫын пулмасть ӗнтӗ вӑл, ман шутпа. Вот. Лучше ҫын дисциплина та пулать, ответственныйрах та, савӑнап питӗ. Вот. Хальччен ӗнтӗ уйӑх кала каларӗҫ ӗнтӗ лекен тесе. Кашни кун кӗтсе пурӑнтӑм, пурӑнтӑм. Вот. Халь лекрӗм те, вот, паян ҫиччӗре каятпӑр ӗнтӗ. Страна шутлаттарать. Пулас салтакшӑн ҫывӑх ҫыннисем чунтан савӑнаҫҫӗ. Питӗ савӑнатӑп эп. Питӗ вот ӗмӗтленнӗччӗ ачи вӑл пӗчӗкренех уже ҫавӑнта каясшӑн. Ну, Турра кӗлтурӑм тесен те юрать пуль ӗнтӗ, вӑл питӗ каясшӑн пулнипе ун кӑмӑлӗ. Вӑл кӑҫал каларӗҫ те ӑна ҫавӑн пек кайма май пур тесе. Вӑл вара тӑрӑшрӗ ӗнтӗ унта медосмотрсем тухма веҫех пурне те ҫӳрерӗ. Тухрӗ, эп савӑнатӑп. Ача ҫавӑн пек сывлӑхлӑ, йӗркеллӗ, юрӑхлӑ пулнишӗн савӑнатӑп. Паян республикӑри ҫар комиссариачӗн Канаш хулинчи пуху пунктӗнче 15 каччӑна Раҫҫей Президенчӗн полкне савӑнӑҫлӑ лару-тӑрура ӑсатрӗҫ. Элитлӑ ҫар чаҫне кӑҫалхипе пиллӗкмӗш ушкӑн каять. Чӑваш Республикин премьер-министрӗ Иван Моторин кӗҫех салтак атти тӑхӑнакансене саламларӗ. Пысӑк хисепе тивӗҫнӗ каччӑсене ҫӗршыв умӗнчи тивӗҫе пурнӑҫлама ӑнӑҫу сунчӗ. Салтак служби тӑварлӑ теҫҫӗ халӑхра. Ҫирӗп йӗрке, дисциплина, ҫӗнӗ юлташсем. Каччӑсене халӗ ҫӗнӗ пурнӑҫ кӗтет. Ҫулталӑк сисӗнмесӗрех иртсе кайӗ. Чи йывӑрри вара ҫамрӑксемшӗн пирвайхи уйӑхсем пулӗҫ. Ҫавӑнпа та тӑван тӑрӑхран килекен ҫырусене куҫ пек кӗтӗҫ вӗсем. Республика кӑларӑм валли Елизавета Зайцева, Юлия Важенина, Расиль Мухаметов. Паян Чӑваш Патшалӑх Канашӗн 25-мӗш сессийӗнче ҫитес виҫӗ ҫулхи бюджет проектне йышӑнчӗҫ. Хисеплӗ депутатсем, хаклӑ хӑнасем! Чӑваш Республикин пиллӗкмӗш ҫуллахи Патшалӑх Канашӗн черетлӗ 25-мӗш сесси уҫӑлнӑ тесе пӗлтеретӗп. Йӗрке тӑрӑх кӑҫалхи раштав уйӑхӗн ҫиччӗмӗшӗччен ҫитес виҫӗ ҫула бюджет проектне йышӑнмалла. Ӑна хатӗрлеме тата сӳтсе явас енӗпе тӗрлӗ комиссисем хутшӑннӑ. Халӑхпа пӑхса тухнӑ чухне те 200 ҫынран кая мар пулнӑ. Унта 15 программӑна пурнӑҫлама палӑртнӑ. Ҫавӑнпа Патшалӑх Канашӗн председателӗ Юрий Попов ҫак пӗлтерӗшлӗ документа йышӑннӑ чухнехи экономика лару-тӑрӑвне те шута илме хушрӗ. Промышленноҫ тата ял хуҫалӑх производствин калӑпӑшӗ ӳснӗ. Пурӑнмалли ҫурт-йӗре те палӑртнӑ йӗркепе кӗртеҫҫӗ. Республикӑра пурӑнакансен тупӑшӗ те ӳссе пырать терӗ вӑл. Ҫавӑнпа та Чӑваш правительствин ӗҫне Раҫҫей шайӗнче лайӑх хак панӑ. 165 миллион тенкӗ ытла грант уйӑрнӑ. Эпир вӑл укҫапа ача садне ҫӗклеме шутларӑмӑр. Мунча, сауна валли мар, терӗ Юрий Попов. Залра ларакансем пӗр-пӗрин ҫине пӑхса куланҫи турӗҫ. Мӗн пирки сӑмах пынине пурте пӗлеҫҫӗ-ҫке. Республикӑри финанс министрӗ Светлана Енилина ҫитес виҫӗ ҫулхи бюджет проектне кӗртмелли улшӑнусемпе паллаштарчӗ. Ҫав-ҫавах тӗрлӗ фракци депутачӗсем парӑнасшӑн пулмарӗҫ. Ӗҫ ветеранӗн стажне чакарма, Шупашкартан тухса кайнӑ чухнехи транспорт ҫулне юсама, Ҫӗмӗрлери йывӑрлӑхсене татса пама укҫа пӑхса хӑварнӑ-и? Коммунистсене пошлинӑсене ӳстерсе, штрафсене пысӑклатса патшалӑх тупӑш туни пӑшӑрхантарать. Ҫав вӑхӑтрах вӗсене патшалӑх ӗҫне тӑкакланӑ ҫӗре ярасшӑн. Ун пек политикӑна эпир ырламастпӑр терӗҫ вӗсем. «Справедливая Россия» фракцирен тухса калаҫакансем те бюджет проектне тӗплӗ тишкернӗ. Тӳре-шара ӑна ытла та пысӑк хавалпа йышӑннине палӑртрӗ. Анчах та тӗнчери, ҫӗршыври экономика улшӑнӑвӗсене шута илменпе пӗрех терӗҫ. Ҫавӑнпа хӑрушлӑх туйӑмӗ ҫуратнине пӗлтерчӗҫ вӗсем. Патшалӑх хыснине кӗрекен тупӑшпа тӗллевлӗ усӑ курни пирки те иккӗленӳ пуррине палӑртрӗҫ вӗсем. Унсӑр пуҫне республикӑн патшалӑх парӑмӗ ӳсни пирки аса илчӗҫ. Ҫапах та 2015-2017 ҫулсене хатӗрленӗ бюджет проектне йышӑнчӗҫ. Патшалӑх хӑй ҫине илнӗ социаллӑ тивӗҫсене пур енлӗн пурнӑҫлама шантарнӑ унта. Регина Кубайкина, Сергей Рябчиков, Республика. Вӗсен ҫурчӗ тӑрринчен текех ҫумӑр анмасть. Ҫурӑлнӑ стенасем те кӑмӑла пӑсмаҫҫӗ. Халь вӗсем ҫутӑ та хӑтлӑ хваттерсенче пурӑнаҫҫӗ. Пирӗн пултарулӑх ушкӑнӗ авариллӗ ҫуртсенчен ҫӗнӗ хваттерсене куҫнӑ ҫынсем патӗнче хӑнара пулчӗ. Ҫак программа мӗнле ӗҫленине тишкерчӗ. Ҫав хӑрушӑ каҫа Нина Васильевна паянхи кун та куҫҫульленмесӗр аса илеймест. Семашко урамӗнчи 14-мӗш ҫуртра хӗрлӗ автан ташланӑ хыҫҫӑн вӑл пурӑнма юрӑхсӑра тухнӑ. Чи хаклине вара кинеми сывлӑхне самаях амантнӑ. Халӗ вӑл чӗркуҫҫи тата чӗре ыратнипе аптрать, япӑх илтет. Семашко урамӗнче пулнӑ пушар Роза Егоровна та пысӑк шар кӑтартнӑ. Ҫурта пурӑнма юрӑхсӑррисен шутне кӗртнӗ. Ҫуртӑн конструкци уже слабо. Пурӑнма свет та ҫуккӑ уже пӗтӗмпех. Вара пире срочно ҫакӑнта куҫарчӗҫ ҫӗнӗ ҫурта. Ага, пушар хыҫҫӑн сирӗн квартира сиен пулчӗ пысӑк сиен? Пожарниксем, пожарныйсем шывпа питӗ нумай сирпӗтсен те юрӑхсӑра тухрӗ вара вӑл квартира. А кунта сире пурӑнма килӗшет-и? Мӗнле кунта эсир? Килӗшет. Кунта лӑпкӑ та пуль-ха. Питӗ аван. Пурте пур. А транспорт ыйтӑвӗ вот йывӑр мар-и вот ҫакӑнта ҫӳремешкӗн? Транспорт ыйтӑвӗ инҫетрех, паллах. Остановкинче йывӑр, паллах. Ҫумӑр хыҫҫӑн яланах хӗвел пӑхать теҫҫӗ халӑхра. Нина Демашкина ҫемйине те, Роза Егоровна та Геннадий Айхи тӑкӑрлӑкӗнчи ҫурта куҫарнӑ. Хваттерпе вӗсем питӗ кӑмӑллӑ. Программӑпа килӗшӳллӗн 2017-мӗш ҫулччен 200 ытла авариллӗ ҫурта ишмелле. Кӑҫал 76 ҫурта аркатма палӑртнӑ. Хальлӗхе республикӑра ҫак программа графикра палӑртнинчен кая юлса пурнӑҫланать. Ҫулталӑк вӗҫӗччен тӗп хулара ҫеҫ 508 хваттер туса пӗтермелле. Авариллӗ ҫуртра пурӑнакансенчен хӑшӗ-пӗри ҫӗнӗ ҫурта куҫӗҫ. Ӑна раштав уйӑхӗн 15-мӗшӗччен туса пӗтермелле. Республика кӑларӑм валли Елизавета Зайцева, Николай Яковлев. Шкул ҫумӗнче кран ӳкнӗ. Кун пирки пирӗн куракансем телефонпа шӑнкӑравласа пӗлтерчӗҫ. Пултарулӑх ушкӑнӗ тӳрех вырӑна тухса кайрӗ. Тӑваттӑмӗш гимнази ҫумӗнче ҫуртсем ҫӗклекен вырӑнта кранпа тимӗрпе бетон сӑвайсене куҫарма пуҫланӑ. Йывӑрӑшӗ пӗр еннелле пулнӑран кран тайӑлса ӳкнӗ. Кун пек чухне техника ятарлӑ паллӑ парать. Анчах хальхинче сигнализаци мӗншӗн ӗҫлесе кайманни паллӑ мар. Стройкӑра ӗҫлекенсем хӑрушсӑрлӑх правилисене пӑхӑннӑ. Техника ҫывӑхӗнче ҫын пулман. Ҫавӑнпа та никам та аманман. Шел те, крансем ӳкни пирки массӑллӑ информаци хатӗрӗсем час-часах пӗлтереҫҫӗ. Питӗр хулинче стройкӑра кран ӳкнӗ хыҫҫӑн виҫӗ ҫын вилнӗ. Харьковра пӗр ҫын пурнӑҫран уйрӑлнӑ. Иртен-ҫӳрен шучӗпе Шупашкарти тӗслӗх те инкекпе вӗҫленме пултарнӑ. Ҫурт никӗсӗ шкул ҫумӗнчех. Телее кран сӑмси тепӗр еннелле пӑрӑннӑ. Ашшӗ-амӑшӗн тимлӗхӗсӗр юлнӑ ачасем хушшинче йӗркене пӑсакан сахал мар. Аслисем эрех ӗҫсе тӗпренчӗкӗсем пирки манаҫҫӗ-и е укҫа ӗҫлесе илес тӗллевпе урӑх хулана тухса каяҫҫӗ-и, ывӑл-хӗрне ырӑпа усала вӗрентекен ҫук. Кун пек йывӑрлӑха кӗрсе ӳкнӗ ачасене тӳрленме май параҫҫӗ. Йӗркене пӑснӑ ачасене вӑхӑтлӑха вырнаҫтаракан центрта пирӗн пултарулӑх ушкӑнӗ пулса курчӗ. Тӑхӑр ҫулти Петя кунта иккӗмӗш хут лекнӗ ӗнтӗ, икӗ хутӗнче те вӑрланӑшӑн. Вӑл ытти ачасем пекех выляма, чупма юратать. Килте ӗҫ тӑвассинчен, кӗнеке вулассинчен вара пӑрӑнасшӑн. Йӗрке пӑсакансене вӑхӑтлӑха вырнаҫтармалли центрта та акӑ ачасемпе шашкӑлла выляма, урамра уҫӑлса ҫӳреме килӗштерет. Кунти вӗрентекенсем ӑна спортпа туслаштарма тӑрӑшаҫҫӗ. Кичемленсе ларма вӑхӑт ҫук пулин те арҫын ача килне каясшӑн. Центра урӑх таврӑнмастӑп тет вӑл. Кунта йӗркене пӑснӑ 7-18 ҫулсенчи ачасем лекеҫҫӗ. Ытларахӑшӗ вӑрланӑ, кама та пулин хӗненӗ е административлӑ йӗркене пӑснӑ. Кӑҫалхи вунӑ уйӑхра центрта 105 ҫамрӑк юсаннӑ. Пурин пирки те йывӑрлӑха кӗрсе ӳкнӗ ҫемьерен теме ҫук. Анчах пурне те ашшӗ-амӑшӗн тимлӗхӗ ҫитмест. Центрта мӗншӗн ача ҫак ҫул ҫине тӑнине тӗпчесе пӗлме тӑрӑшаҫҫӗ. Ҫамрӑксемпе психологсем, воспитательсем, наркологсемпе психиатрсем ӗҫлеҫҫӗ. Паян центрта ултӑ ача пурӑнать. Хӑшӗ-пӗри тен ку ытла ҫӑмӑл айӑплав тейӗ. Специалистсем вара тимӗр решеткесемпе ҫӑрасем ачасен психикине амантма пултараҫҫӗ теҫҫӗ. Тепӗр чухне вӗсене урӑхла та пурӑнма май пуррине кӑтартса памалла ҫеҫ. Кӑҫал православи тӗнне ӗненекенсем Сергий Радонежский ҫуралнӑранпа 700 ҫул ҫитнине паллӑ тӑваҫҫӗ. Ҫак сумлӑ пулӑма халалласа наци библиотекинче православи кӗнекин Радонеж центрӗ уҫӑлчӗ. Ятарлӑ центр уҫас шухӑш чиркӳ ҫыннисен тахҫанах пулнӑ. Тинех наци библиотекин ӗҫченӗсем, епархи ҫыннисем тата пачӑшкӑсем ҫине тӑнипе вӑл уҫӑлчӗ. Шупашкар хулинчи Христос ҫуралнине халалланӑ чиркӳ настоятелӗ Сергий Пушков протоиерей паян ҫӗнӗ йышши технологи тапхӑрӗ пулсан та православи кӗнекин пӗлтерӗшӗ ҫухалманнине палӑртать. Ҫак самантран кашни ҫын центра килсе тӗн кӗнекисене илсе вулама пултарать. Библи, кӗлӗсем, словарьсем, энциклопеди кӑларӑмӗсем, истори кӗнекисем пайтах кунта. Вӗсене диск ҫине те куҫарнӑ. Халӗ центрта пине яхӑн кӗнеке. Вӑхӑт иртнӗҫемӗн чиркӳ ӗҫченӗсем фонда 16 пине ҫитересшӗн. Ҫакӑн пек ҫутӑ ӗҫсене пурнӑҫласа Турӑ патне тата пӗр-икӗ утӑм ҫывӑхарах пуласшӑн. Паян Салют культура ҫуртӗнче «Шӑплӑх пики» илем конкурсӗ иртрӗ. Унта япӑх илтекен тата куракан хӗрсем хутшӑнчӗҫ. Пӗрре пӑхсан «Шӑплӑх пики» конкурс ытти илем ӑмӑртӑвӗнчен нимпе те уйрӑлса тӑмасть. Ҫак хӗрсем пӗр-пӗринпе алӑсен тата тутасен хусканӑвӗсемпе калаҫаҫҫӗ. Анна Смердова япӑх илтет пулин те шкулти конкурссене кӑна мар, хулари ӑмӑртусемпе олимпиадӑсене те хутшӑнсах тӑрать. Илемлӗх конкурсӗнче вӑл ытти пикесем пекех хӑйне тӗрлӗ енчен кӑтартасшӑн. Акӑ вӗсем хӑйсем пирки каласа параҫҫӗ. Кашниех презентаци те хатӗрленӗ. Ун тӑрӑх тата пултарулӑх номерӗсене пӑхса тӳресем чи хастаррисене палӑртаҫҫӗ. Шӑплӑх пики конкурс кӑҫал саккӑрмӗш хут иртрӗ. Пушӑ вӑхӑтра вӗсем юрлаҫҫӗ тата ташлаҫҫӗ. Тивӗҫлӗ канӑва тухнӑ пулин те лӑпланса ларма шутламаҫҫӗ те. Вӑрҫӑ тата ӗҫ ветеранӗсен хор чемпионачӗн регионти тупӑшӑвӗ интереслӗ те хаваслӑ иртрӗ. Ветерансен хорӗсем республикӑра сахал мар, финала чи ӑстисем тухнӑ. Вӗсенчен чылайӑшӗ халӑх ятне те илнӗ ӗнтӗ. Салют культура керменӗнче 16 коллектив пултарулӑхне кӑтартрӗ. Ҫакӑн пек конкурссене хаваспах хутшӑнаҫҫӗ вӗсем. Анчах пӗр-пӗринпе тупӑшас тӗллевпе мар, ыттисен пултарулӑхӗпе паллашас, калаҫас тӗллевпе. Коллектива та ҫавӑнпах пӗрлешнӗ те. Халь хӑш-пӗрисем ӗнтӗ вот халь ӗҫлемеҫҫӗ ӗнтӗ возрастпа. Вӗсем ҫав тери с удовольствием те пӗрнте килеҫҫӗ, тӑрӑшаҫ, ҫав тери вӗсем эпир тет ӗҫе ҫӳренӗ пек ҫӳретпӗр кунта тет. Ну, вӗсене вот пӗрле курса калаҫма лайӑх, ҫӗнӗ юрӑсем вӗренме лайӑх, юрӑсем лайӑх юрӑсене вӗсем с удовольствием юрлаҫҫӗ ҫавӑн пек. Тепӗр чухне вӗсен унта ҫак юрӑсене килӗшет-и? Вӗсем килӗшет. Вара ой, и вӗсене потом юрласа парап, вӗресе парап, вӗсем лайӑх вара пурте вӗренеппӗр ҫавӑн пек ӗнтӗ. Конкурсра вырӑс, чӑваш, украин, эстон юррисем янӑрарӗҫ. Тематики те тӗрлӗрен вӗсен. Пӗрисем юрату кӗввисене килӗштереҫҫӗ, теприсем тӑван ҫӗршыв ҫинчен шӑрантараҫҫӗ. Ҫамрӑк чухнехисем хаваслӑ та шухӑшсӑр вӑхӑта тавӑрма пулӑшаҫҫӗ. Паянхи юрӑсене те хаваспах юрлаҫҫӗ вӗсем. Кун пекки пӗрремӗш хут куратӑп ҫавӑн пеккине. Районсенчен костюмӗсем темӗнле хитре, чӑвашла та, вырӑсла та, баянпа, унтан вара инструментсӑр та юрлакансем ну, вӑйлӑ, калама ҫук вӑйлӑ. Ҫавӑн пек ватӑ ҫынсем юрлани вӑл хальхи вӑхӑтра вӑл питӗ сумлӑ япала. Зинаида Козловӑна республикӑн кӑнтӑр районӗсенчен никам та килменни ҫеҫ шухӑшлаттарать. Тен, ҫакӑн пек конкурс иртни тивӗҫлӗ канӑва тухнисене пӗрле юрлама хавхалантарӗ. Конкурсра Салют культура ҫурчӗ ҫумӗнчи хор ҫӗнтерчӗ. Вӑл Чӑваш Республикин чысне Сергиев Посад хулинче иртекен конкурсра хӳтӗлӗ. Ҫакӑнпа пирӗн паянхи кӑларӑм вӗҫленчӗ. Эпӗ сирӗнпе сыв пулашатӑп. Чипер юлӑр. Пирӗнпе пӗрле пулӑр, Чӑваш Ен наци телевиденийӗн кӑларӑмӗсене пӑхӑр.